Pi a-border ju hai hedi nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoidun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena ko. Tuliram Ronghang ingthan nonte. Alo bedi ke bang ingthanthe. Alo ta selam lete ke alam. A-issue lo lahelo. Paragraph 2, subparagraph 7 helo a-issue lo. Lake kaita nelitum kedo ke lo. Pini ta ningje sok lo, non memorandum along ta do. Memorandum. Tuliram si nangtoidun lake. Nangthang-et lo ke, nangpeklang-et lo ke. Nangpeklang-et lo me. Awareness ta kaita pibom lo ke. Tuliram aphan arju aphan nang. Tuliram aphan pi apot arju hai hedi. Nangliphan pi apot Tuliram aphan arju hai hedi. Nangli pore. Nangli ta chipilu nangne. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Ante Kathar le hai he ke chinilo ke di. Lake alanglitum ke Bongo Sena arideng si dokok. To sir, pini nangtum pi dak kevang ke? Nelitum dak kevang atheke, nelitum memorandum President of India aphansi ka-address. Laphan ke loji pulo tangte DC si lo nangji. Lasi nelitum DC along nangpi. Lapen ke a-copy an ke CEM aphan ta lopo, lapen APDCL aphan ta lopo, lapen ke Home Ministry aphan ta lopo, Governor aphan ta lopo. Lapen President aphan ke lovekpo. Nelitum a-demand ke lake mo pen ta ningjelo. Autonomous State Day mathatha ningkan 55 ta soselo. Article 244A kedo. Seta ilitum kethekthe pen ajok non anta longle. Election kehai atum abang hangthu thekthedet. Kehang thek atum abang election ta haithu thekthedet. Lapu jo cheplang atum abang. Amat lapu lapen amat atum longle bin hen to. PGR, VGR aputhak ta nangtum do. PGR, VGR aputhak ta nelitum pulo. REC het ta do-iklo, si tu nangtum deposit do-ik kedetlo, dak ke. Hala ke bang anu kaprek atum si klem, athema Tuliram Ronghang si kipu ke di. Arnisi protest. Oh, arnisi protest, nesi bang 200 muti ketoidun bom mati. Poisa ta alangli si kerapdun bom mati. Anke BJP along bang kopilo ne VGR nesi ta pine videtlo kan, de pachechok pachetheng re. Nelitum chechok chetheng ning dokde ke. Akam si kechun nangji. Lasi ain ateng si keklem nangji. High command ta ke sela high power committee keklem nangji akam ta hadak law along tokte le. Law along to ande le council helo, State of Assam lo pu dak ke ande a-power, land and revenue aputhak ke. Alanglitum lo klem nangpo. Anke sir, pini laso memorandum ka-submit ardi jingpik pensi nelitum karjulonglo. Seta pini bang armu kom hek kopi pone. Armu kom hek atheke chesik pemelo kado itum ta vanglo amat alanglitum agari kadokave mane khangthip abang ke. Ha, Amtereng, Chinthong asor aphan, Amri asor aphan, Amtereng along khangthip, Bithung asor aphan khangthip, Kopili along. Hamren tala. Amreng asor aphan khangthip, Hamren asor aphan khangthip, ha Vothatlangso along, lapuson jo bi. Lapen pu anatthu, Kaziranga anatthu ta khangthip, ha Silonijan khangthip, lapen Dillai, men, along kaprek kaprek lapu jo khang varet pu, Parokhowa along anta khanglo. Dokmoka bethe, pen Bokolia bethe, khanglo, lahelo amonit ke Sir, non ke nangtum ke Hemprek aputhak si top priority lo. Kalang. Si non abang ke Sixth Schedule ke si themu ke rong ethan theli lo. Non ke Hemprek si nangvek pu si thanvek pu. Lake Sixth Schedule themu pu jok ta thanthe ke. Nangtum ke aphrang ke lasi dambom ke nangtum ke. Themu pu apot kalidet le. Nangtum ke non ke Hemprek si chelar thik asam lo lasi. Kalilo ke chelar kalilo, nanglitum ke chini si chokche lo. Nangli hala Sixth Schedule thekthe te, autonomous state avedetji ke. Nangtum ke non ke Hemprek si top priority aphrang Sixth Schedule. Aphrang menda lo. Aphrang menda kali sir. Kalang lo, nelitum neli. 2016 arni HSDC aphan neli kipu tekang, neli hadak si do laso ahut. Itum autonomous state kehangbomlo, amat kehang abatai tin Sixth Schedule a-power abang chethanchet titi, iche surrender det titi. Lasi autonomous state hangvek nangpo, longvek nangji. Seta la kehang un ahut autonomous, Sixth Schedule a-power abang che-surrender nangne. Ai chinine det sa amatsi che-surrender bomlo, lasi kapachini nangji aphan netum klem nangkoklo. Sixth Schedule, Article 244A along ketok do ke ante. Sixth Schedule, paragraph 20 pensi autonomous state klemji pu hadak ketok do ke. Ai ke. Nanglitum kethekthe pen ajoksi 1995 aningkan longle aron ta ingputhu angvi thudetlo ke. Alienation of land pu. Itum Sixth Schedule ke thekthe apotlo ke lake ante. Sir, non-tribal aphan deletion. Anke chokche lang nangli ta thekthe abang lo. Lasi hedi. Sir, hala lo pen ke 2011 aningkan, 2011 aningkan. Sir, non-tribal 2011 aningkan. 2011 aningkan. 2011 aningkan. MoS kasohi ahut, halaso ahut, paragraph 2 subparagraph 7 apot ke chevarthu chor amat State Election Commission aphan power chipidet ke di. More power hangpo, sir, power kedo-an ne chevarthu phit titi ke. Non-tribal atum pen itum ke pubomlo kai ke. Kangthan nangji Tuliram Ronghang. Kethan nangji, kangthan nangji Tuliram Ronghang. Arju mo. Arju damo. Ha? Ingthan nangji pu ke ave ke lo non abang ke. Ingthanpo lake. Kangthan nangji ke, kangthan nangji, tha me ingthan var chokji ma. Alo selam nanglang bo. Kalang, kalang. Alo selam nanglang bo. Paragraph 2 subparagraph 7 na. Tuliram Ronghang. Oh, pura Tuliram Ronghang alongsi dolo le lake. Hala alo selamledet ke. Alo selamle tik ke ingthan no. Tuliram Ronghang arju ma he lang. Ingthan na, na. Jongsi ingthan varet me pute nangli paper ingthan varet de. Ingthan non nangli. Nangli ingthan non. Ingthan non, non ba ingthan non nangli. Ingthan the nangli, un-e. Athema ajak alo avedet ke ante. Alo selamledet ke. Netum High Court pen netum order chebe pass lo ke ante. Non ke dolo, lake hala alo selamledet nangli ta pu-an lu nangli. Alo selamdet tik ke administration ke klem. Administration ke hedi law pensi klem. Tuliram si government ke. Administration man lo klempo. Dak election kehai atum. Tuliram aphan arju tha. Law paper selamledet. Penai tu hanghe ke lo non abang ke. Hanglo. Hanghe sir. Non ta issues dong ave ke. Lake tok-et lo, memorandum along ta do. Paragraph 2 subparagraph 7 pu toklo ke ada. Awareness bang pi pon ik lo sir tu. Pudet lo, paragraph 2 subparagraph 7 pulote pilo. Pilo, daksi det lo. Daksi det lo. Daksi det lo. Athema amen ingthanji pulote alo along tokte pinlo si kangthan unpo. Tuliram aphan arju alangli te. Kopusi kangthan unpo. Tuliram Ronghang ingthan non te. Alo avedet ke mang ingthan the. Alo ta selamledet ke alang. A-issue lo lahelo. Paragraph 2 subparagraph 7 helo a-issue lo. Lake kaita netum ke doverlo lake. Ave sir, non phone nangtum. Pini ta ningje soklo, non memorandum along ta do. Coba memorandum nangpeklang nang. Nanglitum. Ko-an akilu ma. Ari awareness nangtum. Lason akilu hedi. Goti media ma. Nanglitum, nangli ta pu-an lu nangne. Lu nangne. Lason lu nangnelo. Lason lu nangnelo. Yo. Article 2, paragraph 7. Tuliram aphan arju me tisa. 244A. Issues abang nangtum changes abang kosonsi dokok mo laso abang si. As issue ta change si lo ti. Lake, paragraph 2, subparagraph 7. Mandate. Panchayat along, la, lo. Sixth Schedule alongsi do. Nangli nangtheklongle pinle toktedet pilo nangli pore. Nangli ta chipilu nangne. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli ta chipilu nangne. Dei. Nangli lo. Non te avedet pu nangli pubom ke. Konat lo sir nangli aphan? Lake mati. Non ta nangpeklang thulong le mati. Accha, akam avelo hala abang ke nanglitum pini do ma nangarjuji. Sir, nangli report. Ha? Tuliram si nangthai dun lake. Sir, nangli report si question thak lo sir. Nangthak-et lo ke, nangpeklang-et lo ke. Awareness nangtum pi. Nangpeklang-et lo me. Awareness ta kaita pibom lo ke. Tuliram aphan arju tha nang. Tuliram aphan pi apot arju haihedet. Nangliphan pi apot Tuliram aphan arju haihedet. Pi apot arju haihedet nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoidun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 Bongo Sena. Down with Bongo Sena. Yes. Lapu press. Chok sir, nangliphan karju kangtung. Karju kangtung nalo. Jasemet abang ke eviction alam nangsi langdam pulo tangte, hadak Sarthe Phangcho abang ke High Court along pen order long-etlo. Bonsitame pini arni anta council pen dak tharli haihedet. Lasi kopisi pupo laso aputhak? Lante katharli haihe ke chinilo ke di. Lake alanglitum ke Bongo Sena arideng si dokok. Bongo Sena pen Bihari atum avote pensi election kehai alanglitum. Lama si alanglitum ta tharli haihedetlo. Lahelo itum ke tribal atum an, lapen Khilonjia Oxomiya, lapen Adivasi atum an chelangpet pen jongsi ilitum election papehai hete, hala election kehai atumsi tharli unji. Ahok lo. Lake law alongsi ketok do. Pamohet alam pen chingbar-ik-krepo. Nanglitum aphan jasemet kedamtang apor ahut PGR, VGR kachesong along participate dunde. Tame non abang nanglitum labangso issue ke-enpon ke, nanglitum lake rat chari ali kachonji aphansi labangso a-topic abang ke-enpon pusi akoi dokok, lasi kopi lake nelitum ke chiklo jon phli aphrang pensi nelitum a-program ke thik lake. Hala chiklo jon phli aphrang, May chiklo pensi nelitum ke pini a-program ke thik ke ante. Halaso ahut pensi la-an ta klemji pu nelitum pu-etlo ke. Athema election ahut ke, dei, election ahut ke alanglitum pulo, election hailote, tangdetlote eviction ji pulo. Election haidet amat abang eviction sedet. Anke election kehai atumsi eviction ji ke ante. Lahelo. APHLC supporters lapen protester atum aphan khang-et, lasi laso aputhak kopisi pupo? Lake ilitum neli kaphere, neli kachini ke Bongo Sena RSS atum aphan, Bihari atum aphan kaphere pen ajoksi, Mona Chauhan aphan kaphere pen, lapen Pawan Kumar Rai aphan, Ajit Dey aphan kaphere pen ajoksi alanglitum eviction haihedetlo. Lapen nelitum aphan pini meeting apedo longleji akam keklem la alanglitum helo. Nanglitum next agenda kopi po, sir? Nelitum agenda ke lake la awareness program ke dobompo nelitum abangke. Klembompo lapen ke ason ason do-ik lang, non abangke nangthan-et un-edet la abangke. Ba nangthan nodaklo non abangke.